Witam was bardzo serdecznie, Wilk z tej strony, na live z Asasyna dzisiaj. Assassin's Creed Odyssey. Dobra, jestem. Ja mam tylko przełączyć w internet na ten lepszy. Ale już jestem. Jestem. To by nie było. Trochę się pozmieniało, wam pozmieniałem trochę, jeżeli o to chodzi w paru miejscach, bo teraz zmieniłem trochę bota, będziemy teraz mieli. Siema was, siema. Został dodany bot, który nam będzie wysyłał i chyba też mam dodane, że można cytat włączyć. Tylko jaka to komenda była, to już nie pamiętam. Nie pamiętam szczerze. Ja miałem, już tylko odpalić tamto. Na Discorda rzucić. Discorda tylko to rzucić. A teraz wam powiem, bo przeglądałem sobie jaką może jakieś promocje na gierki. I wam powiem, zastanawiam się nad Starfieldem. Czy byście chcieli coś takiego na live, żeby było? Starfield na przykład. Jestem tego ciekawy. Czy jesteście za tym, żeby jeszcze takiego Starfielda? Czy by to poszło? W ogóle. Bo Starfield to jest takie jakby połączenie Skyrima, Fallouta, węże kosmicznej. Coś takiego, jak wiem, Skyrim, Fallout i Mass Effect Andromedę. Znaczy Mass Effect ogólnie jakieś takie gwiezdne zlatanie statkiem. Jestem ciekawy. Po prostu. Ale dobra. Już przechodzimy do gierki. Jestem tego ogólnie ciekawy. Ale zajmiemy się zadaniem może w takim fabularnym. Tępy i agresywny Amres nie lubi, gdy ludzie będący pod jego jurysdykcją wzniecali bunty i dopuszczali się przemocy. Był przekonany, że za tymi niepokojami kryje się coś o wiele groźniejszego. No to lecimy tam do niego. Chodź koniku, pojedziemy. Ameno. Ameno. Nie, może dobra, już nie śpiewam. Już nie śpiewam, bo zaraz powiecie, że kurczę, Wilku, niedzielę to ty miałeś wczoraj. A ty tu śpiewasz nam. Gry nie słyszysz, dobra. Już, tam... Już. Ja wyciszyłem na chwilę, jak się czytam, żeby gry nie było... Po prostu gra mnie nie zagłuszała, jak się witam, ale dobra. Gra mnie nie zagłuszała. O, i widzę, czat już działa normalnie, czyli się będzie wyświetlał tu czat. Bo poprzednio w ogóle były z tym problemy, że nie chciało mi w ogóle pokazywać. Bo tam było w głosowaniu, był Skyrim. Czy właśnie on zajął drugie miejsce, jak dobrze pamiętam. Let her pass.
Amphiris, if this is how you treat humans, I can see why you need so many guards. These aren't humans. They are animals. An animal should be in cages. Dead bodies of civilians outside, a tortured corpse at your feet. The only animal I see around here is you. A human did this to me while I slept. When they came to kill me, I survived. But they slaughtered my daughter like an animal. Humans don't act with logic or reason. Good or bad, they are driven by a will to survive. A trait we implanted to ensure efficiency. But that will become a kindled flame of insurrection. You led a rebellion yourself in Elysium. So I know you understand. If we don't act, the city will burn and many more lives will be lost. I don't see an army marching on Poseidon. This one said they plan to launch an attack. Someone needs to destroy the resistance before that happens. That's not a small request. Despite what you think, all humans aren't a threat. It is the only path I see. But you are the Dicastis. Only you can choose the correct course of action. Żadnego zabijania, zniszczę ich zapasy. No kurczę, tu jest dylemat. Albo możemy zabić przywódców, będzie chaos. Jeżeli zniszczymy im zasoby, to może będzie też, ale chociaż te zasoby bym powiedział bym był. Chyba, że przywódców oni się rozproszą, no to może przywódców byłoby lepsze. If we find and kill the leaders, the ones spreading the message, the rest will lose interest. An interesting theory. Perhaps you are right. If the leaders are removed, the rest may see the error of their opposition. Just leave it to me. I'll send a message they won't forget. Very well. You'll find the traitorous humans at an abandoned farmstead. Return to me when the situation is resolved. Kurwa! Nie tak to miało wyglądać, ja chciałem przeszukać. Kurczę, jak chciałem tutaj inaczej zrobić, gro kochana. Got to be careful not to get spotted. Kurwa, inaczej to miało wyglądać.
leader's dead, the resistance is over. To miało wyglądać inaczej, a jak wyszło, to widzieliście. Ale może jeszcze by zniszczył zasoby. Olim wymagane upoważnienie. Vicastis, I'm glad to see you return safely. I almost considered sending a regiment of my guard after you. That would have been overkill. You can never be too careful when dealing with violent humans. Come, tell me, has the resistance been quashed? I killed the leaders. With them gone, their movement is dead. A sound strategy. But I fear the problem exists at the heart of humanity itself. Another leader will rise eventually. I know you don't trust them, but the humans will never challenge the issue directly. You are like gods to them. You must see that. It is an illusion we have tried to nurture already. But it won't last. However, for now you've done what was needed. Królewski hełm Atlantu. Just one more Archon to go. Maybe I should just do their jobs too. Na, na, na. 92 poziom postaci mamy, no to ładnie. To ja szedłem i sobie tylko przypomnę. Bo w Asasynie ja chyba wykupiłem, tak, miecz, wszystko. W co ja szedłem? Zdrowie. Zdrowie, tak? Albo włócznie. W sumie możemy i włócznie, chociaż nie, włócznie mówi tak. Chyba, że w łowce, wiecie, nieraz korzystamy, to może obrażenia łowcy, bo nic nie mamy za bardzo, co łowcę podnosi. No to obrażenia łowcy byśmy podnieśli. Wiecie, 2%, ale zawsze coś jak to mawiają. O, po tej stronie mamy wszystkie już tu ogarnięte. Ja bym może tutaj zajął się tym atlantyckim
niebieskim Latomia. I tu siedzimy u Diapresa. Potem te dwa znaki zapewnienia tutaj. I poszli w stronę zadania fabularnego w snach. To wieża logiki. Lecimy tam. Też by się przydało coś zainwestować, żeby poszło nam, wiecie, ciekawe, z tych broni jakiś to będzie jedno, będzie łuk. Kapitan, nośnik danych i pochodnie i skarby. Dobra, do tej skrzynki dostanę się w ten sposób. Prototyp korony. What? Co to jest? Wolę zostać przy tym, bo i tak mam bonusy. Dodajmy sobie to, żeby była odmiana. I to nie był jako skarb tutaj, no to wiecie, taki osobny takie znalazłem. The fuck? List do Diapresa, możecie sobie przeczytać. I'll find out who that is. Chodź do mnie, kolego, chodź, zapraszam.
Dawaj mi. Do punktu umiejętności to się przyda. Dobra, tą lokację mamy z głowy, no to tutaj atlantyckie latomia. Jeszcze tu trzeba, aby pójść to oczyścić. Tutaj pewnie będzie ta dusza strażnika ostatnia. No gdzie tam w Włowce pójdziemy, bo naprawdę tam w Włowce nie szedłem, mówię, nie mam nic. Może jak będzie potrzeba łuk, zobaczcie, a tego mam najsłabsze. Bo tam 25 000 obrażeń. A gdzieś tam już mam po 40 i tak dalej, w górę. Więc wiecie, trzeba też poinwestować w tamto. Kapitan. Tak też można. A tu strakon mam na górze. I mój kilof Atlantyda, rubież Porimosa. Rozłup ten głaz, przynieś te kamienie, pośpiesz się, mam już powyżej uszu ludzi, którzy mówią mi, co mam robić. Zamierzam otworzyć własny kamieniołom po drugiej stronie pałacu. Tam przynajmniej mam
Mogę kopać w spokoju i we własnym tempie. Ale to ulepszenie ISU mi się podoba. Hejka, Chimera, hejka. O wiecie, mam to ulepszenie, to wtedy mogę za większe obrażenia zadawać. To jest ciekawe. Rozwiązania diapresa. Chcę sobie przeczytać dla chętnych. Kolejna skrzynka. Otwieramy. Kurwa, nie ta umiejętna. Is someone there? Wiem o tym. O tym to ja się domyślam. A jak ja zapisałem? Coś z... Kurczę, tyle czasu mam z błędem napisane. Ja nie mogę. A, dobra. Kurczę, bo na Odyseji, kurczę, jakąś tę. Dobra, dzięki. Żywi, że kurczę z błędem napisałem. Dobra, tą lokację mam z głowy. Tak, to samo sobie powtarzam. To cały czas sobie powtarzam. Codziennie się uczymy nowych rzeczy. To jest prawda.
Człowiek się uczy całe życie. Można by powiedzieć. Ja właśnie kiedyś miałem właśnie kłótnię chyba w robocie i się ze mną wykłócało starszych, że z argumentem był argument, że starszy zawsze jest tą mądrzejszą osobą. Dobra, może trochę temat zmieniłem. Ogród Krymolej. Dobry. Mam nadzieję, że na 3. Na 2. Archiwum Hefajstosa. Ładnie to wygląda. No, grafika maksymalna. Karta graficzna też ładnie daje. Ale poczekaj. Będziemy przechodzić jeszcze po ukończeniu Odysei, będziemy w Valhallę przechodzić. Tam to będzie. Tam dopiero będzie ładnie to wyglądać. Bo Odyseja jest ładna, a jest jeszcze Valhalla. No chociaż ten Mirecz, Mirecz się zastanawiam asasynem, ale gra mnie nie kupiła. Gdzie Valhalla mi się podobiła ta walka, a trochę Mirecz mi się wydaje taki nijaki. Co tutaj mam? Sztabka Adamantu, przepraszam. Zabijecie naraz? Zabiję naraz. Chociaż poczekaj, będziemy kiedyś... Powiem ci tyle tak. Mnie postać nie interesuje, może i być nawet Chińczyk. Ma być ciekawie, ma być postać zrobiona, a nie kurwa nie byle jaka. Dla mnie najważniejsza jest, jak postać jest napisana. Ja nie lubię postaci byle jakich, bo ja chcę się z postacią utożsamić. Wyczuć ją i historię. Dla mnie kolor skóry nieważny, ale tym co się dzieje, co w tych kontrowersjach i tak dalej, mógłbym się wypowiadać dużo prywatnie. Kurwa! Chciałem... Mógłbym się prywatnie, oj, dużo wypowiadać. Błędów rzeczowych. Ci powiem szczerze, tak nie przyglądałem się, tylko obejrzałem trailer. No ja się na ten temat wypowiedzieć nie mogę. Bo wiesz, no historię to tak za bardzo nie pamiętam ze szkoły jeszcze. Ale jak historycy się wypowiadają, że nie pasuje, no to tak musi być. Nieudane eksperymenty, część 4. Ale jestem ogólnie ciekawy, jak to wyjdzie. Bo jeżeli postać zostanie dobrze napisana, to się może zainteresuje. Nieudany eksperyment, część 2. Kurczę, może bym musiał to kiedyś sobie obejrzeć.
Jedna pochodnia, dobra była. A pobejrzę. Obejrzę sobie. Część 3/4, możecie sobie przeczytać. O, już mi niewiele brakuje do kolejnego poziomu. Ale chyba takie błędy to chyba w większości mi się tak zdaje, Giersu. Kiedyś też coś słyszałem, że w jakiejś grze to był jakiś błąd. Tylko nie pamiętam, w jakiejś grze pamiętam. Tam nieraz jakiś tam śledzę, o grach się dowiaduję i wiem, że w jakiejś grze też był jakiś błąd. Tylko, że za Chiny ja sobie nie mogę przypomnieć z jakiej. Może tu zadanie fabularne w stach. Dobra, tylko zdolność wydajmy. Dalej w łowce. Tylko ja nie pamiętam, o broni jakieś chyba było w jakiejś grze. Kurczę. Ja chyba sobie naprawdę muszę jakieś te zapisywać, te notatki, robić sobie jak coś ciekawego znajdę, bo ja naprawdę zapominam. Potrafię zapomnieć. Tylko, że właśnie ja trochę mam uwagę, jak to jest od Ubisoftu, żeby chociaż fajnie, dobrze postać zrobili. Bo ja tak sobie oglądałem z Outlast, tego Star Warsa. Trochę mi się wydaje ta postać główna taka nijaku zrobi, taką nijaku. Nie wiem, żeby chcieli chyba zrobić do wszystkiego, a jak to jest takie powiedzenie, żeby tam pod pewne rzeczy podchodziło. Ja też nie mogę się wypowiedzieć negatywnie, bo mi zaraz tak zablokują. I wyszła postać nijaka. Ja lubię właśnie w postaciach, są ciekawie, zrobią. Archiwum Tini. Dobra, może misję wykonam, może to będzie, tutaj się będę musiał dostać. I naprawdę wspominam, dużo postaci na przykład dobrych zostało napisanych. Arthur Morgan z Red Dead Redemption. Murderer? I didn't do it! Stop her before she kills again! Leave me alone! Είναι ο δεσπότης πήρα και σέθηκε προ της αποθήκης. Geralt Rivi z Wiedźmina trójeczki. Want to tell me what that was all about? No, I'll be fine. The Castis! You can make this all go away! My name is Lira, and you're... you! You've helped so many people. You're amazing and wonderful and powerful and you're here! Jesteś bardzo uprzejma. Thank you. That's nice of you. You deserve all the praise and more. They called you a murderer. You don't seem the type, but as the Castis, I have to be sure. They're sure I'm responsible for what happened to that poor family. They said it's like the other murders, but I couldn't live with myself, I swear. Please, please clear my name. Where were you when the family was murdered? If it happened last night like they said, I was here trying to sleep. Although lately it's been restless, filled with strange dreams. It's always the same one, over and over. Were you alone? Well, yes. I've been so tired lately, I decided to stay in. You said something about other murders.
This was the third time. I just don't understand why they blame me. I don't have the stomach to do that. I'll find out what really happened. Just point me in the direction of the attack. Just down the road, not too far from here. If I were you, I'd hide until I return. Ah, good idea. Thank you. You truly are a great Dicastis. Geralt właśnie z Rivi z Wiedźmina Trójeczki. Tam jeszcze był. Lara Croft z Tomb Raidera. Tutaj nasza Cassandra. Και το επιχείρημα αυτό καθ' αυτό εστί ιστορία. Τα δεδομένα και μετά. Dobra, raz się żyje. Wow! You're stronger than you look! Do widzenia, kolego. Hades o wielkim Dykastesie. To może byłoby ciekawe. Chciałbym sobie to przeczytać. Serbuś nie miał prawa zginąć. Ten pies był ostatnim, co naprawdę łączyło mnie z moją królową. Och, Cerberusiu, byłeś jej bezgranicznie wierny, ale ja też cię kochałem. Jak strażniczka śmiała uznać, że ludzkie życie jest cenniejsze niż twoje. Ale nie pora na żałobę. Czas stawić czoła twojej zabójczyni i niech mnie ze skóry odplupią, jeśli pozwolę, by zauważyła moje łzy. No to dobra, za pieskiem płakał, no to ja rozumiem. Ale ten pies nas zaatakował. Persefona o wielkim Dykastesie. No to dobra, jeszcze tutaj mamy to, jak to się nazywa? Nośnik danych ISU. I może już trzeci poziom osiągnę. To byłoby ciekawe. How did I not see the world like this before? It's all so clear to me now. Like I am seeing with new eyes.
Mądrość starożytnych. Dobra, gdzieś była skrzynka. Gdzie ja tą skrzynkę minąłem? A tu była ta skrzynka, dobra. No ale tak samo, jeszcze raz pójdziemy tu w zdolności. I dalej w łowce. Dobra, co tu mamy za opis? Przeczytajmy sobie. Lyra kategorycznie twierdziła, że nie jest morderczynią, ale wieść niosła, że to właśnie ona stoi za śmiercią przypadkowej rodziny i mimo jej żarliwych zapewnień o niewinności Cassandra wiedziała, że każda ze stron ma zawsze własną wersję wydarzeń. No dobra, tu idąc w tą stronę zajmiemy się jeszcze punktem synchronizacji. Wieża mądrości. Oj, coś dla nas. Wiedza mądrości. Na wprost mamy znak zapytania. Ogrody Polifosa. Maybe someone around here saw what happened last night. Is this about what happened last night? How do you know? It's all everyone's talking about. And if the Dikastis is here, you must be looking into it. If you saw or heard anything, I need to know. I saw it from the distance. Heard it too. Its howl will never leave my mind. You saw a wolf? Beast is more like it. If you see it, run! I'll be careful. Ah, the great Ligastis. What did I do to deserve a visit? I'm looking into the attack that happened nearby last night. Ah, of course. I thought that was meant to be handled already. You mean the mob harassing that woman? I've said enough. I understand your hesitation, but I'm trying to get to the bottom of this. I'll make sure whoever or whatever did this is punished. You've already met the guilty one. Lyra, you agree with the mob. Of course I do. I'm the one who told them it was her. I saw her last night, bloody and in a frenzy. It was dark. How do you know it was her? I know what I saw.
These footprints track the blood out of the house. Whoever murdered them left this way. These aren't stab wounds. They're claw marks. Pazura. This bloodied cloth doesn't match the mother or daughter's robes. It must have come off the murderer. I should return to Lyra and let her know what I found. Well, did you find out what happened? The evidence I found was conflicting. Tell me. 2 people saw what happened. One woman heard a wolf howling, but a man said he saw you, covered in blood and leaving the family's house. He's lying! Or mistaken. It was dark, so it could have been anyone. There's more. The killing blows weren't made by a weapon. Then by what? It almost looked like claw marks. And then there was this piece of cloth. It didn't match the clothes of anyone there. That's mine! How did it get there? Someone... Kurczę, to jest dylemat, czy ona zabiła, czy nie ona. Strzępek wskazuje na nią. Drop the act. You killed them. You're not serious. What about how they died? I don't have claws. The marks could have been made from animals that smelled the bodies and came to feed. But the howl! Means nothing, except there was a wolf nearby. You were supposed to prove I was innocent. Don't you know what they do to human murderers? They send them to the arena. I won't let you take me. Need to go after Lyra before she hurts someone else. Czyli to ona! Dobrze wiedziałem. This is no ordinary wolf. Malaka, Lyra. It was me. What am I? I've seen this before. A Minotaur, Cyclops, a Goron. All were humans possessed by powerful issue devices. The only way I could stop them was by killing them. But you're able to change back. Somehow you're different. I don't remember coming here. Or why? If I had to guess, that side of you knew it was caught. Maybe it thought coming out here was the only choice it had. That side of me. I've had dreams lately of being in a bright room, tied down, pain throughout my body. But now, I think that all really happened. I did kill them then. I don't remember it, but it was me, wasn't it? If you knew you would harm people again, and you could never control yourself, never stop, would you? Would I what? Jump?
Nigdy bym nie skoczyła. Of course I wouldn't. But you accused me of killing that family. And you were right. You have to understand, that wasn't the real you. It is. And you said the only way you could beat this before was by killing. I also said you were different. Whether I remember it or not, it's a part of me. It did terrible things. It's only one part of you. It's not all of you. I know what it's like to be part human and part something else. Trust me, you can live with this burden. I'm not as strong as you are. Look at yourself. Yes, you are. You're stronger than you think. Plus, I've been thrown off a cliff before. I wouldn't recommend it. But you're still here. I am. And you are too. You're right. Now that I know what's inside of me, I can do something about it. And I know who can help. Thank you. Kto ci pomoże? Jestem tego ciekawy. I hope she'll be okay. Knach. Dobra, i tutaj jeszcze mam lokację, znak zapytania i można by się tą fortyfikowaną siedzibą zająć i tym znakiem zapytania. Poprawdę mówiąc, co mi jeszcze zostało? Tutaj z tych znaków zapytania. Tu mam wszystko. Tu tak samo. Tak samo, tylko widzę tu lokację. Tutaj. I jeszcze ta. A jeszcze ten znak zapytania tutaj. Issue technology can and will change whoever isn't strong enough to command it. That explains your own aggression, Layla. I'm still me. I'm not as weak as you think I am. Może ta osoba, ta kobieta, może miała jakieś urządzenie ISO, jak się zmieniała w tego wilka. A może córka Lokiego? Chociaż nie ta mitologia. No to jakaś... Kurczę, jakieś... Siedziba Ewaimosa. Amostrakon. They'll be on high alert here. Rozwiązanie na temat Ewaimosa. Ewaimosa, możecie sobie przeczytać. Strakon to jest tam na górze. Stay right there.
Dobra, skrzynkę otwieramy. Ja chcę zmieniać w ogóle tej broni legendarnej, bo po co? Mówię, jak mam dobrą broń, ja tak sobie nie wiadomo, czy nie będę miał zaraz lepszej. Dom pamiętający dawne cykle. Atlantyda, atlantycki ojkos pod mostem, niczym jakaś zapomniana bestia, skrywa się opuszczone domostwo i pozostawione ukryte, ponieważ drzewa i rośliny, obiekty je najbardziej naturalne z przybrań. To idziemy do ufortyfikowanej siedziby. Zdolność. No to lecimy nadal tutaj. Łowca. Sayonara. What? You hold it right there. Stop. Dobra, mamy to z głowy. Kuty kosturisu.
Nie, po co tu miałbym wchodzić, ale dobra. Widzisz, nie tylko ty takie rzeczy umiesz, ja też umiem. O, tu skrzynka, otworzę sobie. Ale gdzie ta skrzynka jest, gro kochana? A na górze, dobra. Korzystamy. Tak, tylko gdzie jest ta druga jeszcze pochodnia?
Dobra, po tamtej stronie. To niszczymy i tą. No i ufortyfikowana siedziba ukończona. No i tu jeszcze miałem się tym znakiem zapytania zająć. I potem misją fabularną dostarczycie rozrywek. I tak samo łowca. Ciekawe co teraz będzie, bo to chyba ostatnia już ta zdolność. Ciekawe co dostanę. Dusza błogosławieństwa. Taba adamantu. There'll be trouble if I'm spotted here. Cykl 160. I mamy ten nośnik danych. Co my tu mamy? Dosłownie. Błogosławieństwo Kronosa.
Pełna edukacja. Zobaczmy sobie. To będzie w tym. Zatruty atak? Błogosławieństwo Kronosa. Możemy to zobaczyć, zbadać. Chyba adamantu jeszcze gdzieś to jest, pewnie tam na końcu. W tym koledze wiedziałem. Dajmy sobie opis. Garildros, jeden z nieudolnych archontów Atlantydy, potrzebował pomocy Dikastesa w rozwiązaniu palącego problemu z nadpobudliwych ludźmi. Nie wiem, coś język mi się plącze, nic nie piłem. Nie wiem, brakuje mi jeszcze chyba, tu chyba sztaba jest. No? Jedna. Chyba gdzieś jeszcze jednej będzie brakować. Nie wiem, będzie trzeba poszukać. Dziś ominąłem pewnie, znając życie. No i okej. On tam na górze siedzi? An arena seems like a strange place to find an Archon. Dobra, zdolności. Tak samo tutaj, lecimy w łowce. The Castis! Thank the stars! I was beginning to lose all hope! Atlas said you needed help. You don't understand the responsibility on my shoulders. It's my job to concoct entertainment for the masses, but I fear the crowd have grown bored of my grand spectacles. I've seen some good plays. And some bad ones. We need more than a simple play. If the audience leave my shows bored and restless, who knows what they'll start plotting? You think they'll become violent? My purpose is to keep them preoccupied so they can't be violent. If your shows have become boring, you just need to get more creative. The humans are primitive. Their tastes basic. They like life's simpler joys. Blood, tragedy, romance, that sort of thing.
So give the people what they want. What they want, yes. Yes! I can hear the cheers now! The legendary Dicastis Cassandra takes on Atlantis' finest warriors! You must take part in my next event! Sounds like a Pangration. I can definitely help with that. Not exactly. But I was inspired by your efforts in Elise. I know you'll do an exemplary job entertaining the crowds as you did then. If we pull this off, we'll be the talk of the city! It's worth a try. Welcome one, welcome all, yet another miraculous show here in our beloved city! Tonight we have a very special guest, the Dicastis of Atlantis! Almighty Dicastis overcome the power of the Atlantean god? Let's find out! All right. Entertainment. That's what he said. Going to be a Our valiant hero's next challenge fast approaches. A champion bested by none in the city. No mercy, no guilt. Will this be too much for even the Dicastis to overcome? Idź ochłoń. Pełne skupienie. Kurczę, nie w tym kierunku. The champion has been bested! Our mighty Dicastis is victorious and the crowd have spoken. But will she show mercy?
or we'll see spill the blood we want. If you don't appease the crowd, I fear what Gaidiros will do. It was an honor to fight you, Dikastis. You don't deserve to die just for losing. Our merciful Dikastis has passed judgment. But do not dismay! Our champion lives to fight another day for you, the audience. And here we are, the end of today's event. Next to face our Dikastis' judgment, the very scum that taints our city. By the gods, what is this? For the good of Atlantis, today bear witness to the guilty and condemned given one final chance at redemption. They will be honored to die at the hands of our guest. Dobra, zawalczymy! If they're criminals, then this has to be done. Let the slaughter commence! Hail our wise Dikastis! What a show! What a show! The people seemed entertained. Why wouldn't they be? You put on a performance for the ages! If this kind of entertainment keeps the peace, then maybe it has value. I know the game seem barbaric, but sometimes we must feed the primitive beast within to keep it dormant. Now, I must begin preparing for my next great event. Thank you for your help, Dikastis. Dostarczenie rozrywek. Trzeci poziom postaci mamy. Tak samo, łowca. Ale ja bym sobie poszedł wytworzyć broń. No to kuźnia Atlantydy. Lecimy. Ale mam tu pokazane chociaż na co to będzie za broń? Chyba tutaj ma kostur, a tu mamy miecz. No to ja wybieram miecz. Access granted. Initiating forge protocol. Select preferred weapon configuration. No w asasyna, bo wojownika i tak mam dużo obrażeń, no to niech będzie asasyn dalej. Modification approved. Adding assassin module. A nie, to sztylet. Ja myślałem, że miecz. Niech będzie.
Co tutaj miałem dane? Obrażenia od miecza. Ja myślałem, że to będzie mieczyk, ale już dobra, jak sztylet, to niech będzie ten sztylet. No 2 sztabek mi brakuje, czyli jeszcze 2 takie lokacje musiałbym znaleźć. We have only the finest goods. Dajmy tu grawerunek, jakiś fajny. Może wojownik? Niech będzie wojownik. See you later. Jestem na minusie był. No i dobra. Tylko mnie zostaje, bo tu jest jedna lokacja, gdzie mam właśnie to. A jeszcze brakuje mi jednej. Coś ominąłem. To musi być to, Repozytorium Iris. Bo nic innego mi tu nie przychodzi do głowy. No to lecimy od wieży osądu. Wszystkiego. W rubieżach Polimos. No to coś tu ominąłem może. Tu byłem. Tak samo, tu tak samo. To nie wiem. No chyba, że tu jest jeszcze w repozytorium Iris. I polecieli. Ostrakon, sztabka adamantu. Careful. Don't want to be caught here. Ale jeszcze inną rzecz miałem zobaczyć, jak na przykład po zmianie to mi asasyn wzrost, czy nie? Tak, wzrosły mi obrażenia asasyna. Tu miałem 23, tu mam 25.
Zaszyfrowana wiadomość od Fanesa. Kassandra, nie tutaj. Poproszę. Szyfrowana, a nie, Aita, wielki umysł. Możecie sobie przeczytać. Zaszyfrowana wiadomość od Fanasa, część 4. Najlepsze miejsca Atlantyda, rubieże Porimos. Chcę sobie przeczytać. No to jedyna lokacja to mi tam to tylko daje do... Bo nic innego mi tu nie daje. Pomysł. Z którego miejsca będzie najszybciej? Tutaj, wieży zrozumienia, bo tam musi być ostatnia sztabka adamantu i byśmy mieli już ostatni tymi sztabkami temat zamknięty i możemy lecieć dalej z wątkiem fabularnym tego dodatku. Napiję czegoś. Tak, to będzie tu ostatnia sztabka.
best stay out of sight. Rozważanie o wygnaniu Junony. Mamy 2 punkty. Ogólnie teraz się nazbierało. Lecę mówię w Atlantydy, nie? Bo to według mnie się takie najbardziej opłaca, bo mam tą zdolność tej włóczni. No właśnie też pod asasyna jest. Ten szał. Ojciec Atlantydy, część 2/2. No to wracamy tutaj do kuźni Atlantydy i wytwarzamy ostatnią broń. Tutaj mam dane. Siema Dragonek, co tam? A dobrze. Access granted. Initiating forge protocol. Select preferred weapon configuration. Dobra, nadal asasyn. Modification approved. Adding assassin module. Uda buława i su. 2
O, to jest ciekawe. Wymienię sobie. To są obuchy. Dobra, dajmy sobie grawerunek też do tej broni. Ale bym sobie był za ulepszeniem po prostu, może... Nie, na razie bym sobie zostawił, ale i tak wolałbym, aby mieczyk ogólnie. Z mieczem mi się najbardziej chyba lepiej walczy. Ale na razie bym był chyba za ulepszeniem zbroi. Chyba, że jakiś łuk lepszy. Skóry nie mam. Until next time. Dobra, sobie po... Na razie ten łowca. Dobra, porozmontowujmy, o mi skóry brakuje. Welcome. I teraz mogę ulepszyć? Do Dicastesa. Sprzedaj. Trochę sobie pieniędzy odzyskajmy. Z tego to już naprawdę mało się nazbierało. Tyle wydaliśmy. I'll see you later. Może byłbym za ulepszeniem jakiegoś łuku. Bo naprawdę, z łukiem dostaję słabo. 87. O, ten bym sobie... Kurczę, skóry nie mam. Done. Goodbye then. Dobra, może nazbieram czegoś tam na ulepszenie tej skóry. Ciężar przywódca. Bracia Atlasa mieli trudność z wykonaniem, kontrolowaniem ludzi, nad którymi mieli sprawować władzę. Bez pomocy Dicastesa ich problemy mogły jedynie narastać. No to byśmy problem rozwiązali. W wieży intelektu pójdziemy do Atlasa.
Come on. No to już czytałem. Dicastis, welcome back. I'm glad you could be here to witness this momentous occasion. Why are the Archons in chains? I invited my dear siblings here for one final lesson in leadership. It looks like an execution to me. Every experience in life should be a lesson, including death. You've been to the underworld, so I know you understand what these fools do not. You asked me to help the Archons. I did. Their problems are solved. Their problems only existed because they couldn't perform the duties their roles demanded. You're going to murder your brothers? For what? For order, for peace, for Atlantis. For Atlas, you mean? I am the rightful heir to Atlantis. I should be the Dicastis. I cannot defy Poseidon's will, but these fools don't deserve their power. I'll be a better Archon in their stead. Killing your brothers is a waste. Teach them to learn from their mistakes, and they'll do whatever you say. They can't do that if they're dead. Their ultimate failure was their lack of decisiveness. When you needed to act, you did without hesitation. But for what? To put on a show in the arena? They were criminals. And the resistance? Face it, Dicastis. If the roles were reversed, you'd pass the same judgment. You might need someone new to take lessons from, Atlas. I am my own teacher. So what now? If you're going to one day rule the city, Cassandra, you're going to have to learn a very important lesson. That's what I get for helping you? A lecture? Just some words of advice. Nothing in Atlantis is what it seems at face value. This city is old, and those that call it home are even older. You have helped me, Dicastis, and for that, you have my thanks. This isn't over, Atlas. On the contrary, I'm done here. Fragment klucza. Mamy tu zadanie z wściekłością w oczach. These devices are incredible. I almost feel like I can hear them speaking to me. Bo ją miałem spotkać gdzie indziej. Now that I have the Isu device forged, we need to move quickly. You distract Atlas while I sneak into his private chambers. More sneaking. After Poseidon outlawed human experiments, Atlas confiscated a device and kept it. That device theoretically could add a third helix to my DNA. I've seen what these Isu devices can do. It's not pretty. The science is sound. And I've even found evidence of tests being done on humans that looked promising. In previous cycles, of course, before Poseidon outlawed experimentation. Lasowi się to nie spodoba. Last I checked, he seemed pretty power-hungry. I don't think he wants to share his throne. Behind every great man is a great woman. I can make Atlas see that, Dicastis.
I'm not sure a good Dicastis goes behind the back of an Atlantean Archon. I've been preparing for this my entire life. Don't worry. Just keep Atlas talking while I'm in his chambers. I don't think we have anything in common. What are we supposed to talk about? The weather? Atlas is a jealous lover, and he's already threatened by your role as the Castis. Why not play to that advantage? Whatever you do, don't mention my plans. Great. This will do wonders for our relationship. Everyone knows it's lonely at the top, the Castis. Let's go. Dajmy sobie opis. Po wykonaniu korzystaniu surowego adamantu do wykucia urządzenia ISU, Elpis i Cassandra udały się do siedziby Atlasa. Tam Elpis chciała wynieść swój kod genetyczny przy użyciu zakazanych przez Atlasa technologii, ale okazało się to trudniejsze niż można było przypuszczać. I've studied this science extensively. Once I impart ISU DNA into my body, I should be able to use the device without side effects. It's the should that worries me. Remember, whatever you do, don't reveal my political plans to Atlas. Bo ja nie mam zadania żadnego? Nie mam fabularnego. Czyli tego tak musiałem to wykonać, prawdę mówiąc. Miałem wykonać te zadania poboczne. I could trick Atlas into thinking you and I are closer than we are. Are we not close? What's there to trick? You know what I mean. Yes. Making Atlas envious would certainly be a good distraction. Elpis, what are you doing here? With her, no less. The Castis and I were just taking a stroll, and I remembered I left a book on Atlantean cyclical history here. She'd like to borrow it. Do you mind if I fetch it? No. Do you need me to help you look for it? No. You two stay here. I'm sure you have much to discuss. What game are you playing, Dicastis? I don't know what you're talking about. I'm sure by now Elpis has told you about the nature of our relationship. She's hardly as discreet as I'd like her to be. What business do you have with her? Poznajemy się. What? Is Elpis not allowed to have friends? Of course she can have friends. But I suspect there's more going on here. You have nothing to worry about, Atlas. I have no schemes against you. Maybe you don't play games, but Elpis lives for them. I can tell when she's up to something. Don't talk about Elpis that way. She's not manipulative. She's passionate. So you do care for her then? You don't talk about Elpis like you love her. And you're not speaking of her as if you're merely her casual acquaintance. The truth is, Elpis and I are in love. What? What? What have you done? I'm not weak anymore, Atlas. I can rule Atlantis at your side. This is your doing. You're trying to revolt against the issue with hybrids. No! What did you do? I didn't mean to. He was going to kill you. So this is your judgment, Dicastis? That all my sons are to die? I didn't kill... But your actions allow this to happen. Did you not help this human? And are all my sons not dead? This was my fault. I take full responsibility for my actions. This could not have happened without the Dicastis. The very one I appointed.
I will need to ponder what this means for our cycle. Still, you bested Atlantis' highest Archon. By our laws, that means you may rule. But beware of the ramifications these will have on our society. Atlantean politics are even more dramatic than in the Greek world. What will you do now? I'm not the first Atlantean ruler to take power by force. If the Isu can do it, why not me? Still, I didn't want to start my reign this way. You started your reign by saving my life. Normally, I do the saving. I wouldn't have it any other way. Thank you, Dikastis. Wściekłością w oczach. No i co ja teraz mam robić za zadania? Tu widzę, jest kolejne zadanie. Nie wszystko złoto, co się święci. To lecimy tam. Prawdę mówiąc, ja mam te zadania wykonywać pobocza, to wychodzi. Looks so peaceful from up here. It always does, but it never is. I know, Icarus. I'm tired too. I've met so many people. Archons, kings, and now Isu. They're all the same. Go do this. Bring me that. Go kill him. I don't know if I can do this anymore. If I were ruler, things would be much, much different. What's that, Icarus? A speech from your new ruler? Dziś udamy się na spoczynek. You! Bring me the biggest bed in Atlantis! You! All the pillows you can find! Tonight, we sleep. For we are very, very tired. We're almost done, Cassandra. I'm too small to carry a bed, but if I brought you a pillow, could you help me? You shouldn't sneak up on people like that. I'm sorry, I didn't want to interrupt the Dikastis' speech. It was more of a fantasy, really. Call me Cassandra. I thought it was wonderful, Dikastis Cassandra. Just Cassandra is fine. And what's your name? Alcon. You're even more special than all the bedtime stories my parents used to tell me. What's wrong? My parents are missing. They left for their assignments, but they never came home. The Isu won't help me. But then I remembered the story of you helping a lost girl in the underworld, who found her parents in Elysium. So I came to you. Her name was Phoebe. We were good friends.
She was lucky to have a friend like you. I could always make a new friend. Maybe you, Alcon. And I could help you. Would you like that? More than anything. You said your parents never came home. If you could tell me where they're assigned and what their names are, it would be very helpful. Mata's name is Rene. She's assigned to the harbor. Pater is called Damadis, and he's assigned to the adamant quarry. You're very brave. Now, go home where it's safe. I'll go talk to the harbor master and whoever is in charge of the quarry. I'll come find you once I have some answers. Przyjęto kilka zadań, dokładnie pewnie 2. Zdecydowana oszukać matkę Alcona, Cassandra dotarła do Isu, zarządczyni portu, jednak wydobycie z niej jakiejkolwiek odpowiedzi okazało się niełatwym zadaniem. The Castis. Have you come to analyze the recently discovered coral permutations fastened to the hulls of our vessels? No. I'm looking for a woman named Rini. Yes, well, that is a subject I have absolutely zero authority in, I'm afraid. I cannot help you. Her son is very worried. Please, do not asphyxiate me! What are you doing? I like humans, and I liked Rini. Poor Alcon. But if they hear me talking to you, they'll kill me. Tell me where she is, or I'll cut you! I told you I don't know anything! You'll find my contact not far from here, but be careful. A trap has been set for you. You have made the Castis very angry! Thank you. Please don't tell Poseidon! You have compassion, the Castis. You may be the only one who can calm the brewing storm between humans and Isu. Ale niezłe przedstawienie. Normalnie, Cassandra, będziesz dobrą aktorką. Znaczy, ona już była. The harbor master was right. They're waiting for me. Well, I'd hate to disappoint them.
I'm going to find him. Bo ile są mniejsze obrażenia? Nie, nawet sztylet wygrywa. Ten list, bo go nie zdążyłem przeczytać. Projekt Oli może być kontynuowany za wszelką cenę. Musi być, przepraszam. Ostatnio dostarczyłem ludzką kobietę z portu i będę dostarczał kolejnych ludzi. Jeśli hybryda zacznie zadawać pytania, kierujcie ją tutaj. Dopilnujemy, żeby otrzymała wszystkie należne jej odpowiedzi. Każdego, kto śmieli się pomagać hybrydzie, spadnie nie w hery. Ksiaron. No teraz drugi kolega. Przez szczeliny, szukając ojca Alkona, Cassandra odwiedziła kopalnię adamantu, ponieważ tam po raz ostatnio widziano go żywego. There's a lot of guards for a quarry. I wonder why. The watch will be vigilant here. Well, isn't this an honor? How'd you get past my guards? I'm looking for the Madis. And why would the great Dikastis be looking for missing humans? I never said he was missing. Very clever. Hybrid. When my humans transport adamant to the experimentation chamber, they don't always return. Occasionally they fall through the cracks, like rats. A little boy is worried about his father. Just tell me where this experimentation chamber is. Your compassion for humans is unproductive. Your hatred for humans is self-destructive. Fine. It's in the garden of Timopolia. But you're wasting your time. The doors are locked. And I'll just have to find the key. You can try, hybrid. You know, treating humans like vermin will get you killed one day. Consider yourself lucky I'm not making that day today. Tam była kobieta współczująca, tu mamy człowieka z pogardą na nich. I don't like the sounds of this experimentation chamber. And what do the Isu need with all this adamant? Halcon's probably wondering where I am. I'll go see him. They won't ask any questions. Let's keep out of sight. Gdzie tego Alkona mamy? To wracamy do Alkona.
A nie mam tam szybkiej podróży obok? Nie ma. To Cassandra nóżki umyła, idziemy dalej. Digastis Cassandra, did you find matter and patter? Not yet. But I know they were taken to some sort of experimentation chamber by an issue named Zarios. Zarios? But he was always so kind to us. He gave us food and defended us when the others called us rats. Do you know where I could find him? The doors to the chamber are locked, and he's my last hope of getting in. He's usually at the fortified Doma of Miniseas, but he's always protected by guards. That never stops me. No to już tam już byłem. To jeszcze raz. Let's go! Nawet dzisiaj byliśmy, chyba. To jest chyba... Tak, nawet dzisiaj byliśmy. Na dzisiejszym live'ie. Tam. Kurwa, na dzisiejszym... W tym live'ie, przepraszam. No ja się znam na powrotem do miecza. Mi się tak mieczem chyba najbardziej walczy, bo tak sztylet... Zarios, you've abducted your last human. Gdzie jest wejście do niego? This key looks like the one Atlas gave me. Maybe it can help me get into the experimentation chamber. No to nie wszystko złoto to się święci, zadanie wykonane. Paskudne małe sekrety. Nadal łowca.
To będzie tutaj. Paskudne małe sekrety. No to ja bym może od kuźni Atlantydy poszedł. Wiecie, najbardziej mi się walczy chyba najlepiej się tym mieczem. Fragment klucza. Kierę. Kurde, szkoda, bo bym sobie takim mieczem wolał powalczyć. Chyba, że ulepszyć inną broń. To jest też dla taki topór. O, na przykład tu mieć sąd lwa. Dane parowanie przywraca 10 punktów zdrowia. Nieraz paruje, no to może być ciekawe. Albo kostur. A, bo też i włócznia nam zostaje. Dajcie mi się zastanowić. Until next time. Niech będzie włócznia. Good day. Dajmy sobie grawerunek do niej. Zwiększenie obrażeń wojownika, jestem chyba za tym. Done. No i tu mam 50 000 obrażeń na włóczni. No i teraz mogę iść. Tam opis tego zadania. Cassandra widziała dwie rzeczy, że rodzice Alcona zostali porwani oraz że uwięziono ich w laboratorium ISU. Posiadała klucz, który umożliwia wejście do środka, ale prawdziwe zmartwienie było dla niej to, jak stamtąd wyjdzie. No do tego Cassandra to się dowiemy potem. Chociaż mnie naprawdę interesuje, czy mnie zrobić długiego live'u, bo nam został tylko crossoverowy, który jest bardzo ponoć krótkim dodatkiem. Kurwa, łódkę przeskoczyłem. Looks like the perfect place to hide missing humans. Locked. But I
think I know what opens this. The more complicated the key, the bigger the secret. Someone really doesn't want any visitors. No i dobra, idziemy dalej. Minotaur. Cyklop. What is this? Ah, I've been waiting for you, Cassandra. Welcome to the birthplace of legends. Who said that? Show yourself! My name is Aita. I am a scientist, and in many ways, these are my children. You created the Minotaur, the Cyclops, the Writhing Dread. They're monsters. Are we not all monsters? Imperfect beings striving towards our ultimate potential. Is that not why you are here? I'm here because a little boy's parents are missing, and all signs point to you. How very human of you.
Kto stworzył te potwory? Nie, w tą stronę to ja wracam. To on wybuchnie. Zapis! Rini! Are you here? Over here! We're here! Please, help us! The Castis, you're here. Lyra, what are you doing here? They came for me in the night. I'll never be safe. Don't worry, I'm getting everyone out of here. Didn't anyone teach you it's cruel to lie? What? What's cruel is abducting and experimenting on these people. Without sacrifice, there can be no progress. Without experimentation, there can be no perfection. You're breaking Poseidon's law. I am advancing knowledge for the betterment of Atlantis. Poseidon's lack of vision keeps us in darkness. But we are close. So very close. Humans are not animals to be caged and tortured. We created them to serve us. That is their sole purpose. Let these people go. It's too late for them. Project Olympus has already begun. One human escaped before the transformation was complete, and lives were lost. This won't happen again. Surely you understand. So, you've seen the beast she becomes. I'm getting these people out of here. But don't you want to know what's behind this door? I won't play your little games. I'm getting these people out of here. So, you would choose to let your small-minded morality hinder your progress? What if I just killed you, set these people free, and broke through your stupid door? You can't kill me, Cassandra. I can see you're struggling. What if I told you the greatest achievement in Atlantis is behind that door? And that we owe that achievement to you? What are you talking about? Through there is a path to immortality. For you. For us. Embrace your legacy. Forget these miserable humans. Abandon morality, and the answers to all your questions are just beyond that door. Please! Save us or we'll die! You will be reborn! Don't you want to know why you're really here? Free the people and this door will remain closed to you forever. Pass through, however, and it will lock behind you. These rats will be mine. What will it be, the Castis? Their lives? Or your destiny? Fuck your door. I promised a little boy I'd bring his parents home, and that's exactly what I'm going to do. Very disappointing. No matter. If there are two things Atlantis has in ample supply, it is adamant and humans.
Come on, let's get out of here. Thank you, Dicastis. I'll get to see Alcon again. Hurry! Chory człowiek. How can we ever repay you? Tell your son if an issue ever calls him a rat again, because this Cassandra will deal with them personally. Poseidon lied to me. They've been experimenting on humans this whole time. Paskudne małe sekrety. Kasę z Atlantydy, zadanie wykonane. Porozmawiaj z Posejdonem. No to lecimy do Posejdona. Po odkryciu prowadzonej przez Aitę projektu Olim, którego celem było przekształcenie ludzi w odrażające stwory, Kassandra miała wiele pytań niż odpowiedzi. Posejdon musiał jej sporo wyjaśnić, albo czekał go marny los. To pałac Posejdona, lecimy. My Dicastis has returned. I can only presume you've delivered judgment to Atlantis. You said you outlawed experimentation on humans. All of it was lies. The issue are out of control. What are you talking about? My laws are absolute, and by them all must abide. I have declared it. Your laws have done nothing. People are suffering under your rule, and you don't even realize it. No one would have the audacity to disobey me. Surely this is a mistake. You should listen to her, you know. Juno. Impossible! You're forbidden from entering the city. Guards! Your guards respect your sons. And when you appointed that hybrid as your Dicastis, your sons turned to us. Their blood is on her hands. Even my sons knew better than to bow to a warmonger. The humans are bringing war whether we want it or not, Poseidon. They should after what you've done. You mean what they've forced us to do. Poseidon worries about the sun and his solar floral regeneration project. Catastrophe is coming for us. On that we agree. But there is only one catastrophe. Humanity. You can't trust Eta. He's a lunatic. You have no idea of the monsters he's trapped in his hidden lair. It was hidden only to Poseidon. My wife knew everything about it. Hybrid. Project Olympus was my idea. The end of a cycle in Atlantis doesn't have to be a catastrophe. It's far worse. We've detected changes in the surface of the sun. If we don't prepare... If we don't prepare, humans will kill us all. The only ecological catastrophe we face is the one we created ourselves. When I got here, Poseidon said I was where I belonged. Someone tell me why I'm really here, now! Such sadness. She's even more human than I expected. Eta, answer her. Gladly. In you, we found opportunity.
Imagine the possibilities if we duplicated your hybrid form. We could employ our technology to control your mind. You, hybrid, can be used to craft Juno's ultimate weapon. Or rather, you could have been. My husband's experiment was promising, but after observation, we've decided you are a failure. Our new weapon is far deadlier than you could ever be. The Ekatochires. Aida, you didn't. I did. The Ekatochires will rise. Project Olympus will strike fear so deeply into the hearts of humanity, they would never consider revolt. And you will declare my husband the Dikastis Vasilevs. Dikastis, stop this. If they are successful, we are doomed. All of us. You have to trust me. No, on jest dobry, zaufajmy. You, deal with these two. I'll find a way to stop their plans. It's too late. The procedure was already a success. The Ekatochires lives. Can't you hear him stir? You did this in my laboratory under the palace. Entrance was barred when I outlawed human experimentation. What is that sound? Is that your weapon? I will bring justice to these two, but I need you to stop the Ekatochires before it kills us all. Go! No, Poseidon nie jest tą złą postacią. Moim zdaniem. Czekajcie, mi się zdaje, że cały czas gra jest za głośno. Po nagrywaniu nie zmniejszyłem głosu gry. A, to jest nadal to samo zadanie.
Skupienie. The only one dying is you. Przepraszam, mało się odzywamy, jestem skupiony na walce. Przeciwnik pokonany. Honor the fallen by wielding their fear. Remarkable. You really are the greatest of the humans and of my people. Where's Juno and Etta? Imprisoned, for now. But they will not stop. If imprisonment won't stop them, then leave them alone in a room with me. I'll make sure they never hurt anyone again. And what would that prove? That you're as cruel as Juno and her husband?
I don't intend to prove anything. I intend to stop this and save those that suffered because of your hubris. So in the end, you brought judgment to Atlantis after all. Very well, Gastis. Do you still have Cerberus' device? I didn't tell you everything about your stuff. It is a bridge between your two selves. But by coupling it with the powers of the devices you retrieved from the Cerberus and the Gatochires, we can end Atlantis' cycle forever. I wasn't just awakening my sixth sense. I was unlocking the power to destroy the entire city. In the wrong hands, the staff has the power to destroy everything. That is why you, and only you, could be its keeper. You act like you knew this would happen. I'm tired, just as you are. I waited many cycles for Atlantis' final judgment to come. I only wish it had come sooner. Think of the suffering it would have prevented. The humans in this city don't deserve to die. When we do this, the horns will wail and the animals will be set free. Humans in the Borymos Ring will know to take their boats. I assure you, they will escape. If we sink the city, but I'm in it, then I die too. No. You are the keeper of the staff. It will protect you. Unfortunately for you, now is not your time. You said it yourself. Juno and Aida will never stop. I've seen those laboratories, the experiments in them. There's only one way to end the suffering here. Destroy this place. No krótko porządziłaś, koleżanko. I to berło my mamy. My one wish is that I had more time to learn from you. In time, I may have learned to be more human. Here, Poseidon.
Keeper of the Staff, your trials are over. Back in the throne room. Tell me, now that you have seen the fate of Atlantis, how do you feel? No zmęczona. You want to know how I'm feeling? I'm tired, Alicia. Your burden is great, Keeper. The staff will replenish your physical body, but with time, you must learn that your strength comes from within. So what was all this? What you have experienced are echoes of memories, distorted, but no less real. Whose memories? The issue. Some were even my own. In my time as Dikastis, I also tried to bring balance to Atlantis, but it wasn't enough. You? And now you. My trials forced me to reunite with my grandfather, Phoebe, Brasidas, even Elpinor. And in so doing, you passed a valuable trial. The staff has the power to prolong life. That is not your role. You must learn to say goodbye again and again, but let death take what it will from this world. Were they real? They are with you always, so yes. In time you must let them go, but that will be another trial. My trials in Elysium brought destruction and rebellion. Not due to you, but Persephone. She was a ruler who controlled her domain through extreme order. In so doing, you saw that her rule was doomed to failure. In the underworld, I was forced to endure a realm of pure chaos. Indeed. Hades was a king who invited that chaos, and devastation came with it. But know this, you will be forced to endure far worse suffering before your death has come. To... Nie się nie odzywam, ale tam posłuchajcie sobie. Elysium and the underworld were doomed. But in Atlantis, I almost thought Poseidon and I could do some good. Yet there you discovered the issue as we really were. Flawed. No matter how many times I have seen that echo of memory, my home always meets destruction. I'm ready to leave. You coming? We are entwined after all. You saw Persephone rule through order, Hades through Zatrzymaj chaos, się, Janek. and even had a Trzymaj taste się, of being a Dragonek. ruler yourself in Atlantis. It was a disaster. You have seen there is no path to power for the Keeper. In the staff, you have the ability to bring this world to its knees, but that is not your role. You must use your strength to restrain the power of the staff, to guard it, to keep. My mother once told me I was sent by the gods to protect this world. I gave her my word. And now, I give my word to you. And what of your word, heir of memories? You must wake up and redeem yourself before it's too late, or it will be you who tears this world apart. Now awake! The interloper has found you! Wake! Now! No! Where are you? Talking to yourself, Layla Hassan? Clearly the Isu artifact has had quite the effect on you. You're going mad. Mr. Berg, you finally showed up. Most impressive. I knew if anyone could discover this place, it was you.
But you left Abstergo before you could be assigned this mission. Sigma 6 found it just fine after you tapped into our comm signal. We know it was you. Correct. What you don't know is that I've been listening in for much longer. Ever since you found the Book of Herodotus, from Templar research I'm sure you stole. Abstergo are murderers, and you're nothing but their killing machine. A righteous claim. And what of the Sigma team I dispatched earlier to find you? You killed them. Look, I saw your files in the Abstergo database. I know about Alina. If you knew what the staff could do for her... Don't say a word about her. Then forget it! I was trying to compromise. No compromising. The artifact is coming with me. You had no right to do what you did to Deanna. You should have come after me! You're always next on the list. I'll check you off today. You're a real Yahomar, Otso. This is over. Indeed. The world outside is coming to its inevitable end. Whose side you're on won't matter anymore. Come. Hand over the staff. It does matter. I'll always be an assassin. And if you want the staff, you're gonna have to take it from me. First Victoria! Now, admit it. You can't handle the power of the artifact. Wanna know my favorite thing about the staff? Don't gloat. It's the... immortality. Petty to the end. The thing is, Mr. Berg, I don't care if you live or die. You just gotta get out of my way. Face it. Templar's lost. Altair 2, come in. Altair 2, come in! Atlantis has been compromised. My legs. Alethea? Alethea! Okay, think, Layla. Your comms are broken. How do you get help? Vic, I'm so sorry. We will be together again. One day. Do you remember that night we got drunk and you wanted to dance, but I said no? Next time, I promise I'll say yes. And I promise I'll like your terrible cooking. There will be a next time, right? Vic? Your earpiece. Can anyone hear me? Victoria, we've been trying to find a way to force communication. First, we lost everyone's vitals, and Elena. then... It's me. Layla? How? This is Victoria's channel. Where is she? What's been happening down there? Did you finish the trials? Yes, we have the staff. I finished our trials, but... That's incredible! An actual Isu artifact in assassin control.
This changes everything. I'm not in control, Elena, and nothing's changed. Also, Burgess the interloper. He's in the throne room with me. Look, I'll explain everything, but the Templars know what we're doing, and they're after us. I need you to get me out of here. With you? Are you safe? We fought. He passed out, but he's stable. Please don't make me check on him. You didn't kill him. No. He's still alive. Sit tight, Layla. We're coming for you, but it might take time. What are you gonna do? Until you get here, I'm going back into the Animus. There are a lot of people to say goodbye to. Wyspy Kefalońskie. My też zdobyłem jakąś koronę. Korona Posejdona. To sobie dajmy ten wygląd tej... tej korony. Prawdę mówiąc, został nam tylko ostatni wątek. Tutaj mamy wielka eskapada. To jest, dodatek będzie crossoverowy, połączenie, bądźmy, to jest zwieńczenie historii Kassandry, można by powiedzieć. Jeszcze sobie udam się tutaj do tego sprzedawcy, czy na przykład czegoś nie ma. Ale to już zrobię sobie poza nagraniem. A w następny live będziemy robić to, misja na Korfu. I to już będzie ostatni pewnie wątek. Nie wiem ile nam zajmie, chociaż nie podejrzewam długo, bo to jest darmowy. A potem czeka nas przygoda w Walhalli. Tak by nam dawali coś fajnego, to ja bym mógł się wtedy z nimi zmierzyć jakieś złote, ale oni nie dają, więc... Mnie tylko zostało się z wami pożegnać. Dzięki, że wpadliście. Komentował Czarny Wilk. A to był live z Assassin's Creed Odyssey. Dziękuję, że bardzo wpadliście. Trzymajcie się w następnych live'ach. Taka informacja z live'em. Trochę możecie się spodziewać trochę późno, bo ja dopiero mam wolne w następnym tygodniu, więc w tym tygodniu już live'a nie będzie. Chociaż odcinki będą się normalnie pokazywać z gier, ale live'a wątpię, bo ja dopiero mam weekend wolny. Wróć weekend. W następnym tygodniu dopiero mam wolne. Więc trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Na razie. Dobranoc wam. Dobranoc.